dobro ste uspio izaći. Čuvaj se onih krimina i toga. Čuvaj se onih krimina i ravnica, meni svaki što. Samo ti polako, ti voliš, znaš voziti polako. Znaš pripast na saobraćajne propise. Samo te radar, to jest redar može zezati. Da je A ostalo je tu pristojno. Čudo da ovdje nema niđe kuća, pustinja sve. Ovo. A put tu. Koliko prostora ima koji stavke kuće naprijed. Nije pravilno. Zato je napravila to je smije bezbrže. Dobro je, pa spusta je na kratka. Znaju ostaviti. To je žurbi i frci. Znaju ostaviti duga. Pa daj vam dole i ne gledaj. Baš jučer ja, kad sam išao s Đurom, prođe tako sa dugim. Da. Nema osjećaja. Ne, nema. Pogledaj. To kad je sve prošle. To moraš pratiti. Vidim ja njega, odmah neću da ugasim, prebacim na kratka. On to ne primijeti. Da vidi, ideš tu, ide i on ide. A kad te vidi sa drugim svjetlima i on se počuli. Ti njemu ovako, onda da on to osjeti. Ja sam kad dođi ovako kratkih svjetala, nema nikoga, neko izađe, on ide drugi. I vidim koji krati može ne spava. Ne vidi samo sebe, vidi samo sebe i sebi dopali svijet, samo kad ne prvo svijet. Moram pratiti njega i ovoga i za tebe. Neće pokat preticat, kad počne preticat, najde auto, prikočiš da pomogne, spasi ti njeg jesi. Da. Moraš imat oči naprijed i nazad. Ako krene odmah prikočiti, malo skloni se. To je onda ako vidiš da ugovoreno ne mere stići. To je možno, je. Ne moraš ti stalo nazad, zato ima gledalo primijeti.